Ĩĩ, masyĩtwa nĩ Patrick Mbau Malika, seneta ũla ũkĩte Makueni County. Na ũmũnthĩ ũsu wĩ mũthenya wa ũthyũmũĩa siasa ila twekanie nasyo ĩyoo. Twatinda makanisanĩ tũivoya na kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa siasa tũkũnie syĩ sya mũuo. Ĩvinda yu yonthe twambĩĩe siasa, vai mũndũ ũnaũmĩa timunĩ yakwa, twĩnaethwa na problem kana kũlũngywa vandũ, tũnaendaa tũkona andũ maitwĩtĩkĩla nesa. Kwoou ũmũnthĩ ũsu twaendie makanisanĩ twavoya tũtũngĩe Ngai mũvea nũndũ wa kyu. Na ĩndĩ twavoyea mũno mũno nthĩ yitũ yĩthwe na ũsakũani wa mũuo, nũndũ kĩla twenda mũno vaa nthĩ yitũ nĩ mũuo. Na twĩtavya anasiasa onthe na akũni ma kula ma nthĩ yitũ ya Kenya, mũuo nĩ kĩndũ kya maana mũno vaa nthĩ yitũ ya Kenya, na vaikatenda vena compromise ya mũuo wa nthĩ yitũ ya Kenya. Tudumishe amani. Mũuo nĩkyo kĩsomo kĩseo. Mũuo nĩvo economy ĩseo. Mũuo nĩvo ũtongoi mũseo. Vate mũuo vayingwa nthĩ. Ala maendie nthĩ isu ũkitaa ta Somalia na Southern Sudan kũya, Abyei, kũndũ ku andũ mekalaa na wia mwingĩ mũno na vai kĩndũ kĩendeeaa na nthĩ nĩyathũkie. Tũikesa ĩtĩkĩla tũkitane ithyĩ ene nĩtũsyaanĩw'e. Anasiasa aa ithyonthe nĩtwĩsene. Siasa syathela ũkoona handshake ingĩ andũ makethany'a na maisha mayendeea na mbee. Ndũkethwe wĩ so emotional ĩũlũ wa mũtongoi fulani. Andũ aa nĩmesene. We wĩthwe wĩ support Raila, we wĩthwe wĩ support Ruto. Andũ asu onthe nĩ kasini sya siasa, nĩmesene. Ĩthwai mwĩ na ũtulivu, kũna kula yaku, na ũyĩnũka weteele ũtangaasi mũsyĩ. Na ĩndĩ kĩla kĩ mũimu nĩ kumaala kũ exercise freedom ĩsu kana duty ĩsu yaku, civic duty ĩsu yaku ya ũkũna kura. Ndũkaeme ũkũna kura. Waema ũkũna kura, wanenga mũndũ ũte mũseo mwanya atongosye nthĩ yitũ ya Kenya. Kwoou enda ũkũne kura. Na ĩndĩ ndyasya nĩnakwata o news nauma kanisanĩ ũmũnthĩ ũsu kana ũmwe tũũngamĩte o nake nĩwaete support yake na andũ make pande ya Mbau. Na ndyasya, ĩĩ no mboya tũvoyaa kanisanĩ nũndũ we Ngai nũtwonisye ũmwe kyeni kyake. Na nĩtwa welcome endorsement ya Honorable Florence. Na Mwĩai amũathime, na nĩngĩ we serikali wa Azimio nĩ mũnene, na twosete kĩvĩla kya ũseneta nũndũ kĩla twenda mũno nĩ ngwatanĩo ya atongoi wa Makueni. Akethwe mesanĩ ya atongoi ma Makueni, na tũkenda tũya ngewa ya agenda ya development ya Makueni, tũtwae maendeeo na mbee. Na we ena vitii, ona nĩtwonaa nesa avalũkya ona apinzani amwe o maitũ twĩ o namo. Na nũndũ wĩ Azimionĩ, nĩwongelwa Azimio power kwĩsĩla ve Mbau ĩthĩe vayĩ ũndũ mũlengo ũla ũngĩ wĩsa ona nafasi vaa Makueni. Kwoou nĩkũlya ala angĩ, no ngwĩw'a ona ngavana witũ, ona Mheshimiwa Manzo, no ngwĩw'a no mendaa kwĩvetanga maete support yo vala ve Mbau. Maeka ũkĩa, maũngame o masye, nĩmonie mwana wĩna vitii, mwana ũthyũkie Makueni County, mwana wĩna sera, mwana ũte ũta syama, mwana ũkĩte na agenda ya maendeeo Makueni County. Meo andũ mangũnĩe o kura, na nye ndi na kaũ na mũtongoi yoyote. Agenda ya Mbau nĩ ũkwatany'a atongoi ma Makueni County, twĩkale tũneene na wasya ũmwe tũete maendeeo Makueni County. Nũndũ kũla atongoi makwatanie maendeeo nĩmaendie ku. Kwoou kwitũ twĩkalaa tũkitanĩte, twenda kwasya nĩ new vision, new direction, nĩyo mantra ya ũtongoi wakwa. Ndoto nzaũ, nzĩa nzaũ, atongoi vamwe onthe, vate na kaũ, twasye twasoma from the same scripts, tũete ũtongoi mũseo Makueni County, na mũno mũno tũsukume maendeeo moke Makueni, twaneena na wasya ũmwe. Asandi na Mwĩai amũathime na mwĩka nesa, na ndimwendea kĩwĩoo kĩseo, na mũno mũno ũkũni wa kula mũseo wa kelĩ kwakya. Asandi.